Aqyuif aqnyir dawqcawq puq ma de, uqshoe tiqpov ไลฟ์สด janr ghae-aq, hawjeq taesar maqgaq ler nga nar-eu mirnae yawshuif tiqpov laer janrpov le. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif khawf tiqmir aqyuif aqnyir nae yadzoer lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer heulof kurcawq ma. Heugar deuq hawluf-eu tiqghaq navnav, jawr nar, ngaq-anr taesar gaqlar mya lor, maqgaqlar nya laf laer bof-anr khof le naeq-awq de. Uqshoe ba taesar maqgaq nya laer aer mirnae yurka le de. Nar tsarpov yawshuif tiqpov par yurdav le. Nar-eu mirnae tiqpov bof-anr khof naeq-aq de. Taesar gaqlar mya lor, maqgaqlar nya laf laer lawr. Dawqcawq puq ma de, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif-aq yaerdawq khawf-eu aryamq laer mae de. Ok, tsarpov-aq taesar gaqlar nga de. Uqshoe ba taesar maqgaqlar ni ghae mirnae yurka le. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Jawrsar luvluv jawr taef-a laer noeqtmq ma de. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-euq aqyuif aqnyir-awr, nymrcif aqdir aqma nar ngar cawqcawq gar, cawqcawq ngae nuima taq-eu smr jeq laer noeq nae, hawjeq cawqcawq taq ngae, hawjeq maqngeur cawqcawq taq nga mir, cawqcawq ngae nuima taq-eu smr jeq heu garkawv ngaeqlar-eu laer noeq le nar, aerlawr khawf nymrcif-aq teu garkawv maqpar ngaeq ma. Aqjeq mirnae nga laer aernar, nymq-mr 12 siq bala keuvlar-euq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq arnan-anr noeqkeuv yawbui yawqgar navluf builuf mirnae, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar garkawv-anr tafler-awr nae ja sawrlar-euq ma. Aqyuif aqnyir gardeuv-anr bofdav naeqlaf-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer naeq ma de. Uqshoe ba taesar maqgaqlar nya laer aer mirnae tiqpov par yurka le. Nar, yawshuif tiqpov laer par yurdav le de. Aqyuif aqnyir-awr, ngar heulof-aer kurcawq ma. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur daefle-euq garkawv siqnya-awr nae, Sanqpaq Yeqsur teu aqsur aqla laer khawfni siqnya-eu mae. Aerlawr khawf, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-awr nae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq teugar teu aqjeq mirnae hageuf lar-euq le. Haeq teu garkawv-anr tafler-awr nae ja sawrlar le nymrcif. Ngar garkawv uqdzan aqjox-aer taqtaq nga laer aernar, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu la laer ngar narhaq-eu dawq teu dawq-anr nae ngaeqkhof-eu laer laeqhmq taq ma. Aqyuif aqnyir-awr, teumirnae ngar heulof-aer narhaq mawf mya. Aqdui Kalizaq deuq-aq siqnya mae, Sanqpaq Yeqsur-anr aqjeq mirnae hageuf lar-euq laer. Aerlawr khawf gardeuv hawluf-eu tiqghaq navnav, Kalizaq gar nae teunav nav-aer aqyaer maqtaq huiqni, Sanqpaq Yeqsur aqcawq hageuf nga laer hageuf-awr maqngeur nar, aqda aqma nae zanr, Kalizaq-eu zanr tawqka lef-eu mirnae Kalizaq geufluf-eu nar khawfni iqnan jaduq naeq ma siq de. Aqduimaf Kalizaq teu Sanqpaq Yeqsur hageuf aqjeq mirnae hageuf laer nar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nyani Kalizaq maqngeur-eu deuq nar khawfni, nymrcif heulof-aer aernaeq mawf mya. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf mae laer, maqhageuf-aq maqghae nya-eu mae laer, maqhageuf nar, yaerbof-eu hawngae, Miqyaer-euq dawq-anr hawngae maqhageuf-eu tsawrhaq shiqbuir lanma-anr yagaq anr-ir nga laer heulof mawrlar mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, heulof mae. Ngar Jarlif ardeuv tiqdeuv gui mawf mya, yaerbof ardeuv lawr. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21-anr heulof-aer taq mae. Kali-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer. Aqyuif aqnyir aqduimaf tsawrhaqzaq teu dawqtawvluf smrkhoeq khoeq haw-eu tsawrhaq pyeuf-a. Smrkhoeq khoeq laer nga laer myawq khoeq tae maqngeur. Nuinoeq teugar teu aqcawq-anr maqmuiq-eu jeq noeq-eu te khawf, smrkhoeq pyeuf nga, noeqkhoeq-eu pyeuf nga. Hawr-eu maqmuiq-eu jeq ghawqmya ghaq mae, noeqhaw-euq ngar khawf noeqhaw ma. Nar, yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle teugar teu aqdui ha-euq gharduq bidaef le nga. Sanqpaq Yeqsur-aq iqbax tiqpawf-aer maqanr-eu khawf, Miqyaer aqyawf-anr iqbax tsawrhaq bipyeuf nga. Aerlef nar, aqdui nae mr-eu iqbax khoer Sanqpaq Yeqsur-anr bafnaeq nga. Bafnaeq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir yawmuiq yawshawr shawr laer ghae khoer aqdui-anr bafnaeq laf nga. Teumirnae iqnan aqdui ha tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu laer aertaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq khoerghaq pyeuflar-euq gar aermawf nga. Nar, Sanqpaq Yeqsur nar aqdui-euq iqbax khoerghaq pyeuf-ir-awr nae, lafyaq khoertav kamq shir-iq gar aermawf nga. Nar teumirnae iqnan nawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur ya hageuf ngar laer mawrlar-euq nga aqyuif aqnyir-or. Ngar heulof-aer aer ma aqyuif aqnyir-or. Aqjeq mirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur ya hageuf la laer aer garkawv tafler-awr nae nymrcif ya ja sawr lar-eu teugar teu, aqyuif aqnyir-anr bisiq duq mawf mya nar, aqdui ha aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-awr hageuf lar-euq nga laer, maeqhu paw maqja sawr ler minav nae ngar dawqcar tiqbymr paw mawf mya. Hawjeq lawr, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq arnan-anr tafler-awr nae cartaq-euq dawqcar, uqcif yawshawr laer aer-eu dawqcar teubymr ngar tiqpov pannaeq mawf mya de. Dawqcar teubymr narhaq-awr nae, khoerngae, hawjeq narhaq-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer jawr sawr gar ler anr ma. Tiqkawv lof-aer dawqcar narhaq-ir kar-euq. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav navkhaq zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr Aqyuif aqnyir dawqcawq tiqpov par puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovdov jawr taef laer noeqtmq ma de. Nymrcif arcuiv cuiv myaq-aer nya de. Gar tiqpov par yur dav-awr nae tiqpov par yur ka laer heulof janr-euq mirnae, aqyuif aqnyir nymrcif aqduimaf uqshoe aer-euq lof-aer, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf laf laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ja sawr lar ma. Aqyuif aqnyir nar ngar gardeur-anr cuiv toeqdav ghae de. Garkawv uqdzan nar heulof mae de. Aqduimaf aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf laf? Maq hageuf nar geuf nya mae laq laer, heugarkawv-anr ja sawr lar-eu ma. Nar gar Kalizaq, Kalizaq nar khawfni de, Kalizaq geufluf nar khawfni, pyeufluf nar khawfni, nawr aqcawq nawq-anr narhaq lar ngae nawr aerkhof nyani khawfni dzawgeuf kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma. Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu teugar teu aqjeq mirnae hageuf le? Kalizaq janr geufluf le? Nawr Kalizaq pyeuflar-awq naeq-aer nawq-anr aqjeq muiq-eu la? Aqjeq gharduq la laer nawr ya ja nya-eu mae. Aqyuif aqnyir nawr aqcawq-anr ya aernaeq nya-eu mae. Nar-eu mirnae nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer ja sawr lar-euq jeq pyeuf le. Gar maeqhu paw le-eu gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar-eu ma. Aqyuif aqnyir Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif ngamaf tiqkawv lof-aer Aqda Miqyaer-or hae, nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef lef-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngamaf ya ja sawr ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, nawr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr bifnaeq lawq. Nawr hae, nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oekaq-euq teu-aq, tsawrhaqzaq-anr lafsawq bifnaeq laer mae. Lafsawq tmq-anr hageuf-eu tsawrhaq yawmuiq jeq povmawr-awr nae yawmuiq jeq za-euq mae laer, yawmuiq jeq hageuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqjeq mirnae ya hageuf la laer nymrcif ya ja sawr ngae tiqjawr, Aqda-or hae, nawq muiq-eu yawshawr saflar gardeur jawr nae maeqnaeq tsovnaeq laf lawr. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-or, ngar nymrcif heulof-aer narhaq-eu dawq-anr nae tiqkawv lof-aer narhaq ma de. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqjeq mirnae ya hageuf la laer, nar myaqmyaq tiqpav nar de, myaqmyaq tiqpav nar ghovshaw luf-awr jawrluf-eu jawr mae nar, tiqdeuq nar nar, teunav nar maqghovshaw ghovshaw luf khawf jawr nga. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu teu-aq, bidaef dzaqlarni laer khawfni noeq-eu jawr mae. Aqyuif aqnyir de, bidaef dzaqlarni laer, pyurshuir bijav larni laer noeq-eu khawf jawr-eu mae nar. Teumirnae teujeq-eu baqdanae nawr hageuf lar-euq nar, nawr noeqpov noeqpar-awq laer ngar heulof-aer ghaq bif ma. Aqyuif aqnyir-or, aqjeq mirnae nga laer aernar, nawr teujeq-eu gharduq taef nar, nawq-anr-aq heuzir-anr maqngeur nar gardanr maqtsoeq-a laer, aqkar karzir-anr gardanr maqtsoeq-a laer heulof-aer aernaeq mawf nya. Nawr pyurshuir myawqganq bijav-ni, bidaef dzaqlarni, yadzaq yadawrni laer taef-aer hageuf nar, nar tiqzanr maqtawq-eu maqghae nya-eu mirnae tawqlar nar khawfni, noeqpov noeqpar-awq laer ngar heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tserlaeq ghae nar, mqmaq maqbyav zarzir yashaq-euq mae. Hawrjeq saqlaq tiq ghaq nae aertaq-eu dawq-anr noeqmawr lar mir-a. Aqyuif aqnyir-or, tsawrhaq teu tser-eu garkawv-anr tafler-awr nae heulof-aer aertaq-euq mae. Nawr yawdaef daefle teugar teu miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq tserlaeq nar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqzir zirlan ni yanoeq shaq-awr yashaq-eu mae laer heulof-aer aer-eu mae. Hawr-eu, nawr yawdaef daef ngae jeqgaf jeqka mr-eu teugar teu tserlaeq nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nawr yashaq mae laer aer mae. Tiqghaq nav nar, jeqgaf jeqka mr-eu teu yapir yabar gaf-awr nae maqshir tiqzir kuv-anr ya anr-ir khawf jawr-eu mae, tserlaeq-eu baqdanae. Nar uqduq tanq-eu teugar teu tanqlaeq-eu nar, mqmaq maqbyav zarzir yashaq nga laer mawrlar-eu mae. Nar-eu mirnae nawr iqnan tsergeuf nya mae. Aqgeu jeq-anr uqduq tanq le, aqgeu jeq-anr tsergeuf le laer nawr tser nya mae. Teumirnae nymrcif ngar nawq-anr aernaeq mawf mir-a. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr tser-awq laer, aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer ja sawr lar gar mawrlar-euq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq teu, pyurshuir zalarni, yadzaq yadawrni laer noeq nae hageuf lar-euq nar, ngar nawq-anr heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur teu garkawv-anr tafler-awr nae, aqjox-aer aertaq nga, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjeq mirnae hageuf lar le, aqjeq mirnae ya hageuf la, pyurshuir jav mirnae yabi, pyurshuir bijav lar-eu gharduq laq, daefdzaq daefdawr lar-eu gharduq laq. Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga, pyurshuir garkawv-anr tafler-awr nae heulof-aer taq-euq mae. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 19 lafkhoer, mirtsaq-euq khoertav yawqha-euq gharduq pyurshuir myawqganq taqpov uiqtaq laer taq mae de. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr pyurshuir taqpov uiqtaq laer aernaeq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr pyurshuir taqpov uiqtaq laer aer-eu gar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae pyurshuir zalar laer aernar, teunar aqjeq maqtsaqler jeq nya de. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr par maeqnaeq beu lawr. Pyurshuir taqpov uiqtaq laer taq beu. Mirtsaq-euq khoertav pov uiqtaq nar, smrkawv kawv-ir nya-awr boeq dzaqlar nya-eu uqtaf, smrkhoeq khawf daepav anr laf-awr khoeqlar nya-euq mae laer. Aqyuif aqnyir, teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu ghaq-anr siqnya-euq nar, nawr pyurshuir myawqganq zalarni laer nawr maqhageuf-a. Aqjeq mirnae, nawr nae hageuf-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur ghaq nawq-anr heulof aerluf mirnae lawr. Mirtsaq khoertav nawq-euq gharduq pyurshuir taqpov uiqtaq laer aertaq mirnae, nar-eu mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-eu teu pyurshuir zalarni laer hageuf nar teu-aq, nawr arcuiv yashar noeq par-eu mya de. Teugar Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq nga de. Laer aertaq nga. Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq, Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 20-anr aqjox aertaq nga lar. Khoer-anr Yeqsur aerkhof naeq-eu mae laer taq. Teunar Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer aqjeq garkawv aertaq nga aernar, tsawrhaq ghawqmya ghaq lar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer aerlar nga, Sanqpaq-or, ngar nawq nae cantae ma. Ngar nawr ha ir gar ir ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr aqgeu deuq ir nar khoergar ir ma laer heulof-aer aernaeq lar-euq tsawrhaq-anr aerkhof naeq-eu jeq pyeuf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer aerkhof naeq-eu nga laer nar, ngaq nae cantae lar nar nawr teu hmq-anr yasiq nya de laer aernaeq-eu mae. Khoer-anr Yeqsur aernaeq-eu mae. Byaqhir-aq, khaeqbanq baw-awr, mqtav zaw-eu arjir khawf banq jav-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, uqduq baftaq, hawr-eu uqduq baftaq duq khawf maqjav laer aernaeq mae. Aernaeq nar, arjir hawr nae hawr-eu arjir mqtav zaw-eu khoer khawfni banq jav-eu mae laer aernaeq mae. Byaqhir khawfni maqngeur nar, hocaf maqngeur nar, pyaq-iq khawfni khaeqbanq danr nae jawrduq jav-eu mae laer aernaeq mae. Aerkhawf, ngar-aq, uqduq baftaq duq keuv maqjav laer aermawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq uqduq baftaq duq nar geu deuq nga laer nar, lafyamq khoertav baftaq ler mae yawf lawr. Tiqjeq mqpar jav. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nar, pyurshuir javlarni laer nar, teunar arcir cuiv noeqlaeq nga de nawr de, noeqlaeq nga laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Sanqpaq Yeqsur dawrcoeni aertaq-euq mae de. Mirtsaq khoertav nawq-euq pyurshuir myawqganq taqpov uiqtaq laer nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nae pyurshuir myawqganq zalar le laer aernar, teu-aq arcuiv sharnoeq paq-aer ghae mae. Yaerbof-anr heulof-aer aertaq mirnae nar, jawrduq jawrzar zani laer, jawrduq jawrmuiq-eu zani laer, ghawq-awr jeq jawrduq khoer yawhuiq huiq laer zani laer nar khawfni arcuiv sharnoeq de. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq mae. Yawf nae cantae lar laer ghae-eu deuq lawr, aqyawf tiqjeq maqjav de laer, uqduq baftaq duq keuv maqjav de, mirtsaq paertsanr khawf maqjav de laer heulof-aer aernaeq mae. Nar, dzartiq deuv hawngae laer naeq mae. Lurkaf deuvma 9 deuvzaq 25 lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf-euq daefzir cawv-ir-awr byov-ir-euq ngeur nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr tsoeq-eu laer taq mae. Nawq-anr mirtsaq teu dawqtawvluf bifnaeq jir khawf, nawq-euq daefzir yasmq nar aqjeq gardanr tsoeq-eu laer heulof-aer taq mae. Nar-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur pyurshuir-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf-euq hawkhaeq heulof-aer jav nga. Aqyuif nyir de, nar nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-eu teu aqjeq mirnae ya hageuf laer nar, pyurshuir javlar bi javlar-eu laer maqngeur-eu nga laer mawrlar nga. Aqyuif nyir de, nar, aqjeq mirnae ya hageuf la laer aernar, khaeq-awr khav-eu jeq-anr maqya daq-eu gharduq lalaq laer ngar narhaq mawf mya. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr aernaeq laf laf aqyuif nyir-eu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr hageuf nar, khaeq-awr khav gar maqpar yadaq mae de laer, shaq-awr zanq jeq maqpar yamawr mae de laer nawq-anr dawqma sarjax bifnaeq laf laf aqyuif nyir-eu laer ngar heulof-aer kurcawq mawfnya, narhaq mawfnya. Heulof-aer noeqluf nar khawfni arcuiv noeqlaeq-eu nga laer ngar heulof-aer mawf le. Heugar hawngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer taq nga laer aernar, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 heulof-aer taq nga. Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani ngar nawmaf-anr garkawv heu De, heudeuq aernaeq-eu ma laer, garkawv heudeuq aernaeq-eu ma laer aernaeq nga de. Mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq yadaq taef-a laer. Aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr naeqlaf-eu, ngaq-anr naeqlaf-eu de. Nawr shaqzanq yadaq ngae tiqjawr nuisar of nyani ngar nawq-anr aernaeq-eu ma laer aernaeq nga. Nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, ngaq-euq maeqnan cantae lar nar, shaq-awr zanq-eu jeq yadaq taef-a laer heulof-aer aernaeq nga, aqyuif aqnyir-or. Teumirnae ghaqkhaer deuq khawfni yawqghaq navluf shaq-awr zanq-eu jeq daq-awr nae shirjir mae, aqyuif aqnyir-or. Nar iqnan aqduimaf nar beu maqya daq ni heulof yajawr-eu mirnae nga lawr, aqyuif aqnyir-or. Teu-aq sar duidui-eu aerlawr khawfni, shiqshaq paw maqya daq khawfni, aqdui ha nuinoeq paw yadaq-awr nae, pyurshuir paw yadaq-awr nae, nargawr paw daqluf mae. Maqngeur nar nuinoeq nyaef suflar paw daqluf mae. Yadaq luf khoer beugar-eu nae maqngeur nmr-aq yadaq luf mae laer. Teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae khaeq-eu khav-eu jeq maqya daq, shaqzanq maqya mawr laer aer nar, aqkar nmr nawr tiqhaeq hageuf nar, Sanqpaq Yeqsur-aq hur jeqjeq maqmuiq nya. Hageuf lar-awq ni khaeq-eu khav-eu jeq jav-awr nae, hawjeq pyurshuir hawjeq aqjox-aer hawjeq shaqzanq keuv yadaq nya laer aernar, nawr yacaev byov-eu mae. Nawr maqpar jawr nya-euq mae. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer ngar heulof-aer ma haeq lar-awr mirkhanq khawfni aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur hageuf lar baqdanae aqyawfmaf khaeq-awr khar gar yadaq luf mae, aqyuif aqnyir-or. Teumirnae teugar hmq-anr aermawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr aqjeq mirnae ya hageuf la laer aer nar, pyurshuir myawqganq jav-ar ni khawf maqngeur-ar, khaeq-awr khav-eu gar maqya daq-eu gharduq khawf maqngeur-eu nga laer mawrlar-eu mae, aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae ngar narhaq mawf nar, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf la maqngeur nar, aqjeq mirnae ya hageuf la. Mirtsaqzaq dawqtawvluf de Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya deuq nar, teu nyiq jeq-anr noeqtmq-anr nae povluf-eu mae. Miqyaer-anr pov-eu, teq pyurshuir myawqganq javlarni, dzaqdzaq dawrdawr javlarni, nar, nyiq nar, shaq-awr zanq-eu jeq-anr maqya daq ni, nargawr maqya daq ni laer Miqyaer-anr sharpov luf-awr Miqyaer-anr povluf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 nae hawkaq-iq ngae, heulof-aer deuvzaq 30-anr nae 31, 32, 33-anr aerkeuv ngae heulof-aer taq-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca durghaq durlmr pyurshuir myawqganq hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr teu jeq povluf-eu mae. Aerkhawf nawmaf heulof-aer taqjanr laer aertaq-euq mae. Aqgeu jeq janr laer aertaq nga laer aer nar, nawmaf Miqyaer mrlanr-eu jeq hawr-eu Miqyaer tsaq-awr dawr-eu jeq jeqhu pawf khoergar aer nar, khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer nawq-anr bifnaeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-awr nae hageuf-eu deuq-aq, teujeq-anr noeqtmq-anr nae hageuf taq-awr nae jawrluf maqngeur laer heulof-aer mawrlar-eu mae. Aqgeu jeq-anr noeqtmq-anr nae jawrluf nga laer haw-ir ma, aqyuif aqnyir-or. Tiq, iqbax-euq lafkhoer yarkhaq dar-eu gar nae buq-ir-euq gharduq hageuf ma, aqyuif aqnyir-or. Iqbax-euq lafkhoer yarkhaq dar-eu gar nae buq-ir-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma. Nawr nae ngar iqbaxzaq pyeufluf-eu mirnae, iqbax-anr nae yarkhaq dar-eu gar maqcaev dzeur nya. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu baqdanae nawr caev dzeur nya-eu taefmae, aqyuif aqnyir-or. Haeq gardeur haw-ir ma tiqkawv lof-aer. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21-anr heulof-aer taq mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer heulof-aer taq-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, nawr ghovshaw lar lawr maqsiq teugar teu hmq-anr yagaq ngae tiqjawr, haeq laer pyeuf nga, aqyuif aqnyir-aq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav daefle-euq teu iqbax tiqpawf-iq maqanr nga, aqyuif aqnyir-or. Iqbax tiqpawf-iq maqanr. Aerlawr khawf Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir nga. Iqbax pyeuf-ir-euq khoer-aq, iqbax aqdui ha nae smr khoeq khoeq-eu, aqdui ha nae maqmuiq-eu jeq noeq-eu, aqdui ha nae aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu, aqdui ha nae aqcawq-anr smr khoeq khoeq-eu, khoer iqbax khoer Sanqpaq Yeqsur-anr bafnaeq nga, anaeq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf khoer pi-awr nae lafyaq khoertav shirler nga. Nar Sanqpaq Yeqsur nae mirtsaq khoertav iqbax tiqpawf-iq maqanr nae daef-eu khoer aqdui ha-anr bifnaeq laf nga. Aermawf nar, nawq-euq pyur banci anr-eu khoer dawqtawvluf aqcawq-anr ovnaeq-eu lof-aer, jaqmyawf taef dzer yaf-euq lof-aer, iqnan nawq-euq iqbax-euq banci teugar teu Miqyaer nae tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur-anr ovnaeq nga, anaeq nga, sharnaeq nga. Nar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsaq-awr dawr-eu banci khoer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsaq-awr dawr-eu khoer nawq-anr anaeq laf nga. Nawr tmq-anr jan nar, haeq nawr kakhof jeq za-eu mae. Nawr tmq-anr jan nar, Nawr yawtsaq yawdawr pyeuflar-euq mae. Nawq-anr yaqkhaer yaq-eu, nawq-anr saef-eu, nawq-anr yashir-eu gharduq khoer Sanqpaq Yeqsur-anr bishir-euq mae. Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-anr yaqkhaer yaq-euq mae laer mawrlar nga aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae tiqkawv lof-aer parhaw lar kar-euq heugar hawngae tiqjawr heulof-aer taq nga aqyuif nyir-awr. Lormav deuvma 3 deuvzaq 10 lafkhoer heulof-aer taq nga. Yaerbof-eu lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq tiqghaq-iq maqjawr-a. Tiqghaq-iq maqjawr-a laer taq nga. Mirtsaq khoertav tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq tiqghaq-iq maqjawr-a. Smrkhoeq tanrjoe, banq-awr joe mawf-eu, dawqdoer ngaeq mawf-eu, tsawrhaq-anr saef mawf-eu, tsawrhaq-euq mrmyawf geuf mawf-eu, tsawrhaq taef-aer jawrluf-eu mae laer aermawf nga. Yaerbof ngeur mae aqyuif nyir-or, nawq nae ngar aqcawq-euq myawq-anr geufmawf mae. Aqcawq-anr saefmawf mae. Aqcawq yawmuiq jeq za ngae tiqjawr aqdui ha nuikhanr maqshir-a. Aqcawq yawmuiq jeq za ngae tiqjawr aqduimaf aqcawq-anr laqkhaq maqcaw caer nya. Aqduimaf iqbax-euq aryoeq anr-eu mirnae tiqghaq-ir maqjawr-a laer aertaq-euq mae aqyuif nyir-or. Nar, Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 par aertaq nar, aqjeq mirnae aernar, de, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae laer, kaq-ir taq-euq laer aertaq, Miqyaer-anr maqpar siqnya-euq mae laer aermawf nga aqyuif nyir-or. Miqyaer-anr maqpar siqnya-euq mae laer, yawmuiq jeq mr maqpar siqnya-euq mae laer, iqbax taef-aer mrmr-aer daefluf mae laer aermawf nga. Aqyuif nyir-or, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-awr, Aqdaq hawr nae Erbav bae-awr nae Eqdeq yarkmr bijawr-euq mae. Arsiq taqdzaq laer aer-euq khoer, Miqyaer dawq-anr maqnarhaq ni dzaq-awr nae, Eqdeq yarkmr nae bi taedov-euq mae. Bi taedov-euq nar, aqyawf zaq nyiq ghaq jawrle-euq mae. Gaqirnav hawr nae Aqbeqlav. Zaq teu nyiq ghaq jawrle ngae tiqjawr, ardov ghaq nar, aqnyir ghaq-anr nuikhanr maqshir-eu mirnae, aqnyir ghaq-anr diqsaef-euq mae. Haeq teu iqbax-eu aryoeq daef baebae le-euq pov, daef baebae le aernar beu, hawrjeq tsawrhaqzaq mrshar gar nae dovlar-euq gar, iqbax nga, iqbax teu heulof ghae nga laer, iqbax-euq baoq teu tov jav nga laer mawrlar, byacaevni mawrlar-eu ardanq bae-eu pov pyeuf nga. Aqyuif nyir teughaq teu Aqdaq hawr nae Erbav nae iqbax mr-euq aryoeq khoer daefdov lar-euq nga laer mawrlar-eu teu, aqyawf aqnyir-anr diqsaef mae. Aqjeq-anr diqsaef nga laer aer-eu nar, Miqyaer aqyawf aqnyir nae mr-eu shar-euq gar nuikhanr shir-euq mirnae, aqyawf nae mr-eu shar-euq gar nuikhanr maqshir-eu mirnae, myavnav nav-eu baqdanae diqsaef-eu mae nae, diqsaef-eu mae. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23-aq taq, aqjeq mirnae aer-eu nar, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-euq mae, shir-eu mae laer aer-eu lof-aer, hawsher aqyuif nyir-or, Aqdaq hawr nae Erbav iqbax mr-euq mirnae de, arpoeq za-euq khoer, bawdov lef-eu khoer haeq diqsaef-eu, shir-euq garkawv-anr tafler-euq mae, shir-eu jeq bawlar-euq mae. Aqdaq hawr nae Erbav Eqdeq yarkur jawr ngae-aq, shir-eu maqbaw ni mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Aerlawr ni arsiq taqdzaq-aer dzaq-eu mirnae, shir-eu jeq uvtaeq le-awr nae, haeq aqyawf zaq khawfni, aqyawf zaq-anr par diqsaef-euq mae. Aqyawf ardov ghaq aqyawf nyir-anr diqsaef-euq mae. Heugar hawngae tiqjawr Miqyaer heulof-aer taq-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuvzaq 3 lafkhoer, khoerngae Ya've Miqyaer aer-eu tsawrhaqzaq-eu, tsawrhaqzaq shiqshaq pyeuf-eu taefmae. Ngaq-euq saflar mqmaq maqbyav yarzir aqyawfmaf-euq lafkhoer maqpar jawr-eu ma laer aertaq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq zir-aq, 120 khof daefnya-eu taefmae laer, aqyuif nyir-or, shir-euq laer aer teugar teu-aq, Miqyaer aqyawf-euq saflar aqdui haq nae maqpar jawr nyani pyeuf-ir ngaq. Iqbax mr-euq mirnae, mqmaq maqbyav zarzir teu daef-eu teu maqdaef nyani arkhof gaka le nga, shir jeq uvtaeq le nga. Aqyuif nyir-or, dof zadzeur-euq nga. Iqbax-eu dof teu zadzeur-euq mirnae, aqdui ha tiqnan sar-aer tiqnan, tiqnan sar-aer tiqnan, uicuiv uicuiv uicuiv-aer shirluf nga. Iqbax-euq arpoeq za-eu khoer-aq, shir-eu jeq mirnae tiqnan sar-aer tiqnan uicuiv uicuiv-aer shirle luf nga. Aqyuif nyir-or, aqgeu jeq dur nga laer nar, haeq gar dur mae aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae aernar, iqbax mr mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae laer aer-euq mirnae, heulof dur nga. Arlawr tiq mawr dzur yaf taq-awr nae, khocaf-anr dawqluf nga aqyuif nyir-or. Dawqluf ngae tiqjawr, khocaf khoermawr arlawr dzur yaf taq laer maqsiq nyani ir-awr nae, arlawr nae pawr laer bi tov nga tae. Bi tov ghae nar, khocaf khoermawr caev ghae nga. Caev ghae nar, khocaf khoermawr aqyawf maqsiq nya aqyuif nyir-or, aqyawf-anr aqjeq pyeuflar nya laer. Aqciv nuiv gawq le paq lawr, pir laer civ nuiv ghae le paq lawr. Aerlawr khawfni aqyawf-anr jeq ghae lar laer aqyawf maqsiq nya. Can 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 ir nar, tiqkhaeq ka-ir nar, uqduq mawq mawqla mawqlo mawqla-aer dof khoer dovlar mir-a aqyuif nyir-or. Arlawr nae tov dof khoer dovlar mae, uqduq moq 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 moq-aer nae, hae, naqliq tiq laf nyiq laf smr laf ghae nar, banq laer coqdzae-aer nae shir-euq mae. Khoer sanr mirtsa, arlawr laer taesar hawr-eu taesar nya siq, yawsaf khoer baeflaf baeflaf-ir nae tiqpov taef-aer shirtaq gar ir nae, tiqpov taef-aer kawv-awr nae myawf-anr dzaq-euq mae. Haeq teugar teu dur mae tsawrhaqzaq. Iqbax mr-euq arnan-anr nae khoerngae nan-anr nae maqshir-a, pawv laer maqshir-a. Aerlawr khawf tiqnan sar-aer tiqnan, tiqnan sar-aer tiqnan, nawr maqnoeq maqdur jawrgar yashir ler-euq mae. Iqbax dof nawq-anr zawler taq-euq mirnae, nawq-anr tafler taq-euq mirnae, uqshoe hocaf khoermawr arlawr nae tawv ler bi tov nar khoerngae nae maqshir-a yawf. Dof khoer maqtav lar kawr-euq, maqdov lar kawr-euq mirnae aqyawf cancan ir nya-euq mae. Tsawrhaqzaq teu tov lof dur nga. Naef saqdaq-eu iqbax-euq dof khoer anrler dzeur taq-awr nae tiqnan sar-aer tiqnan, tiqnan sar-aer tiqnan, tiqnan sar-aer tiqnan, ircuf ircuf cuiv cuiv arkhof cuiv le cuiv le cuiv le cuiv laer 120 khof taef jav-awr nae, aernyur beu 70 80 khof-anr maqpar jav nga lawr. Haeq teu ngar iqbax mr mirnae za-euq arpoeq-aq yashir mae laer, arlawr teu beu hocaf-anr tov nar beu, tov saef-eu tiqgar dae maqtov saef ni, dof taef-aer pyaeq-anr nae bi caev nae bi shir nae myawf-anr dzaq nga lawr. Aerlawr khawfni naef saqdaq jov janr nga laer nar, aqdui ha-anr dof khoer bi, iqbax dof khoer dawv-anr naeq-awr nae bi tafler-awr nae, haeq dof khoer dovlar-awr nae shir ngae, shiqbur lanma bi ga anr-ir nga. Shiqbur lanma bi ga anr-ir-eu dof khoer taflar-awr nae shir nae shiqbur lanma bi ga anr-ir-eu. Iqnan nar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq laeq shir gar maqdur nya laer dur mae. Arlawr khoermawr, awrjeq hocaf-anr tov baebae ngae hocaf khoermawr ni tiqjeq ghae lar nya laer maqdur-aq khoer-aq. Aerni, arlawr lawr maqloq maqlaq maqloq maqlaq ghae laer nar shir mae. Tsawrhaq khawfni khoerlof ghae mae. Nawr sar smq ni jawr-eu gar haeq tiq haeq ka-ir nar, aqghoer shaqpawf maqmuiq nya, aqghoer sher irnmq maqmuiq nya, aqghoer teu maqmuiq nya laer khoerngae nan nae nawr shir ler nya laer noeqlar-euq mae. Hocaf lof-aer maqbeugar-eu mae aqdui ha. Nar-eu mirnae, ngar heulof-aer naeq ma. Haeq teu-euq arpoeq teugar teu, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq nya-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr bi anaeq-eu laer Miqyaer Sanqpaq Yeqsur bi oe nga. Lormav deuvma 3 deuv-aq 10-anr heulof-aer taq mae. Yaerbof-eu lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq tiqghaq-iq maqtsawr-a laer aertaq-euq nar, aqyuif aqnyir-or, aqdui ha iqbax-euq dof teu aryoeq teu maqza taq tiqghaq-iq maqjawr-a laer aermawf nga de. Haeq laer nar deuv-aq 11-anr heulof-aer aertaq nga. Ghovshaw nya-eu tsawrhaq tiqghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr sharpov-eu khawf tiqghaq-iq maqjawr-a. Tiqghaq taef khawf maqjawr-a laer. Iqnan iqbax-euq dof zaler taq-awr nae shirkhav ler luf nya laer ghovshaw nya-eu keuv tiqghaq-iq maqjawr nga laer aermawf nga. Tiqghaq-iq maqjawr nya, hawrjeq tiqghaq-iq maqjawr nga laer. Iqnan hocaf nae arlawr, hawrjeq arlawr nae hocaf-anr tov lof-aer shirkhav ler nya laer noeqluf-eu khoer tiqghaq-iq maqjawr nga laer, tiqghaq-iq maqghovshaw nya nga laer. Ghovshaw nya nmr Miqyaer-anr sharpov lar nga lawr. Iqnyir-eu cawba naeqlaf Miqyaer-eu laer ngar tiqnan shirkhav ler mya laer. Nar nawr ghovshaw nya-euq tsawrhaq pyeuflar-awq. Aqjeq mirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf laer nga laer aernar, nawr teu baqdanae ya hageuf mae. Iqbax-euq lafkhoer yarkhaq dar-eu gar nae bibuq-ir-eu gharduq, shiqbuir lanma maqbi gar anr-eu gharduq nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae. Lormav deuvma 1 de, deuvzaq 24-anr heulof-aer taq nga. Aqyuif aqnyir-or, iqbax teugar teu aqdui ha guiqdeuq-anr sheuqkeuv nya nga laer aernar, haeq teu navni sheuqkeuv lef nya nga. Lormav deuvma 1 deuvzaq 24 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae de, aqyawfmaf-euq yawkaq yawqha-euq mawrdo-anr maqtaq huiq-aer, nuima-euq lafkhoer khar noeq khar lov-eu lof-aer jawvlav ni ghae-eu jeq mr ghae ni Miqyaer aqyawfmaf-anr pyaeqnaeq-eu mae laer aertaq nga. Miqyaer-anr sharpov maqghovshaw nya mirnae Miqyaer nae pyaeqdzae nga. Pyaeqdzae nae aqjox pyeuflar-euq nga laer aernar, iqbax teu jav nae daef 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 daeflaf nar, aqli cawq aqli yuf taflar nga. Aqli cawq aqli jawr taf nya lar nga. Maqtsaq-awr nae tsaq-eu geu maqsiq nya ni pyeuf nga. Miqyaer-euq dawq maqsiq nya-euq mirnae, haeq gar Lormav deuvma 1 deuvzaq 27-anr aertaq-eu, zaqyo aqli khawf khoerlof-aer mrluf-eu mae. Zaqmiq aqbur naeq-aer yuftaf ni baetaq-eu jeq khoer-anr byaer-awr, aqli de, zaqyo aqli yawkaq de, khaqmiq sheutaf-eu, sheutaf mawf-eu nuikhanr anr duidui-eu mae laer. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer maqsiq nyani pyeuf-ir-euq mirnae, aqdui ha aqgeu jeq yawtsaq la laer maqsiq nya mirnae, khar noeq khar lov lar-eu jeq-anr pyeuf nga. Ngar aqli gar nae aqbur geuf nya jeq nga-iq laer dur nar khawf ni aqbur geuf ghae, aqbur gar nae aqli geuf nya jeq nga-iq nar, hawjeq aqli geuf ghae laer, ngar aqbur nae yuftaf nya nga-iq laer nar yuftaf, ngar aqli nae yuftaf nya nga-iq nar yuftaf. Tiqjeq-iq tser mr haw-eu maqjav-euq mirnae, Miqyaer nae ghawq-ir-euq mirnae, nar iqbax-euq lafkhoer teugar deuq iqbax-eu dof teugar teu tiqnan sar-aer tiqnan, tiqnan sar-aer tiqnan huiqlar luf nga. Nar-eu mirnae arsaq saq-aer ngae shir gar keuv shuif keuvle nga aqyuif nyir-or. Teu-aq Miqyaer aertaq-euq lof dur nar, teu baqdanae aqdui ha yarkhaq yabi dar-eu mae laer aertaq nga. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof-aer aer ma. Iqnan teu tsawrhaqzaq teu shir taw taeq ni keuvler taq teu, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq yashir mae aer-euq lof-aer, arlawr hocaf-anr tov-euq khoer, hocaf khoer, arlawr nae bi tov-euq arpoeq khoer-aq yashir mae. Tiqkhaeq nar myafler-awr nae shirler mae. Khoerlof durni tsawrhaqzaq teu iqbax dof teugar teu tavler taq-awr nae zawler taq-euq mirnae tiqnan yashir-eu nga laer mawrlar mae. Teumirnae aqyuif nyir-or, ngar heulof-aer aernaeq ma. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf mae. Yarkhaq dar-eu gar nae shir-eu jeq-anr nae yabuq nyani, nawr aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf la laer aer-eu nar, haeq teu baqdanae mae. Iqbax-euq lafkhoer yarkhaq dar-eu gar nae buq-ir nyani, Lormav deuvma 5 deuvzaq 8-anr heulof-aer taq mae. Nawr nae ngar Miqyaer maqsiq nyani, arnavni doer doer daefluf lawr khawfni Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu teugar teu yawdoer mar gaq nga. Nar gaq-eu teugar teu, hawjeq khaqmae nae taef-aer dawq nae taef-aer ngaeq-eu maqngeur nga laer mawrlar mae aqyuif nyir-or. Lormav deuvma 5 deuvzaq 8 lafkhoer lof taq. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan dzeur-euq mae. Nawr nae ngar smrkhoeq khoeqluf ngae, nawr nae ngar aqcawq-anr dawqdoer ngaeqluf ngae, nawr nae ngar aqcawq-anr ja bu ja doer luf ngae, nawr nae ngar aqcawq-anr myawq-anr geufluf mawf ngae, ghoer, tiqpov siqnya lar ngae-aq, aqdui-aq iqbaxzaq nya laer siqnya lar ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur teu-euq arpoeq-aer shirdan dzeur taq nga aqyuif nyir-or. Haeq teu-aq guiqlanq yawdzanr laer kur-eu mae. Teu-aq guiqlanq laer kur mae. Nawq-euq iqbax-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur pi-awr nae lafyaq khoertav-anr kamq shir le mae. Nawq-anr diqsaef-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur diqsaef mae. Nawr yashir-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur shir-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr de, nawq-anr kakhof-eu laer aqyawf lafyaq khoertav kamq shir le mae. Teu hmq jan ma laf nawr, teu hmq jan nar nawr kakhof-eu jeq za-euq mae. Teu hmq jan nar nawr ya hageuf-eu mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur ya hageuf la laer aer-euq nar, iqbax-euq lafkhoer yarkhaq dar-eu gar nae buq-ir-eu gharduq ya hageuf-eu mae. Pyurshuir javlarni maqngeur, dzaqmuiq dawrmuiq ni maqngeur, iqbax gharduq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu gharduq ya hageuf mae laer mawrlar mae aqyuif nyir-or. Nar, nyiqdawq tiqdawq-aer ir ma aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur ya hageuf la laer aer-euq nar, nyiqdawq tiqdawq nar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu gharduq nawr ya hageuf mae. Aqdaq-awr nae Erbav yawnyaf Eqdeq yarkmr jawr ngae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr bae, bae, hawr jeq bae, bae ngae, aqyawfnyaf Eqdeq yarkmr jawr ngae de, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae, shir-eu maqbaw ni, li-eu maqbaw ni yadaef mae. Arsiq arbawr khoer taqdzaq, taqdzaq de, dzaq nar yashir-a laer aer-eu khoer maqnarhaq ni dzaq-euq mirnae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu khoer maqpar jav ni yashir-euq mae, byov-ir-euq mae aqyuif nyir-or. Nar khoer yurkhof-eu gharduq aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf mae. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu gharduq nawr zakhof-eu mae. Nawr naqnae lavsmq jir-euq khoer, Aqdaq-awr nae Erbav nae lavsmq khoer zakhof nya-eu mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur taqmr taqshar laer aer-euq, taqmr taqshar laer aer-euq mr-euq iqbax-euq arpoeq khoer yashir-eu khoer aqyawf tsoeqle-euq mirnae lawr aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae nawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr aqjeq mirnae ya hageuf la laer aernar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq biza-eu gharduq ya hageuf-eu mae aqyuif nyir-or. Yaerbof jawr-aer taq nga. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae laer taq mae. Or, aqyuif nyir-or, nawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar taq, poer duidui-eu jeq, lawq duidui-eu jeq, zif duidui-eu jeq, gmq duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui ha-anr gaqdui dui-euq mirnae aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf ni lafyaq khoertav bi kamq shir le mae. Nawq nae aqcawq-anr banq-awr joe-eu, nawq nae aqcawq-anr smr khoeq khoeq-eu, nawq nae aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu, nawq nae aqcawq-anr saef-euq khoer nawq-anr yashir-eu gharduq maqbi shir ni Sanqpaq Yeqsur-anr bishir-euq mae. Miqyaer nae nawq-euq iqbax gharduq arpoeq khoer Sanqpaq Yeqsur-anr bitsoeq-eu mae. Nawq-anr yaqkhaer yaq-eu gharduq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr yaqkhaer yaq-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjeq mirnae ya hageuf laf laer aer-eu nar, mqmaq maqbyav zarzir yadaef gharduq, nawq-euq mawrdo teu shir khawf nawq-euq saflar teu mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer naeq-aer yajawr gharduq, Eqdeq yarkur-anr ya of khof ler gharduq nawr ya hageuf mae. Aqyuif aqnyir-or, aqgar hawma, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 36-anr heulof-aer taq mae. Zaqyo-anr de, Zaqyo-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae. Zaqyo-anr maqjan-eu tsawrhaq daef-eu jeq-anr maqya mawr-eu uqtaf, Miqyaer nuima paer-eu, de, Miqyaer nuima paer-eu yawqjawr navluf Miqyaer-euq khoertav, yawqjawr navluf aqyawfmaf-euq khoertav keuvle luf-eu mae laer, aqyuif aqnyir-or, heugar heu deuv haw ngae laer mawrlar nga, aqyuif aqnyir-or. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu nar de, Miqyaer nuima paer-eu jeq de, nawq-eu ngaq-eu khoertav yawqjawr navluf javluf mae laer aer nga, aqyuif aqnyir-or. Teu aqgeu jeq-aer aermawf nga laer aernar, aqyuif aqnyir-or, haeq laer mawr nga, aqbar barma laer janr nar, nawr hawr nae ngar iqbax mr nga lawr, aqyuif aqnyir-or. Iqbax mr nar, iqbax-euq teu-euq arpoeq nar, aqdui nyaf yashir-eu nga, yashir gar geur-eu nga. Yashir gar geur-eu de, yashir gar geur-eu, yaqkhaer yazaq gar geur-eu, tiqpawf-aer gaqnan lar par maqghae-eu, tiqjeq cawba nanr par maqghae-eu khoer, Miqyaer aqdui ha-anr nuior or nae, nuima paer-eu khoer yurtaq tawq-awr nae, nawq-anr aryamq bifnaeq-aer ngaq-anr aryamq bifnaeq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, ngar yawoer hmq-anr sheuqkhof naeq ma. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, ngar nawq-anr maqpar saef ma. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, ngar nawq-anr yaqkhaer maqpar yaq ma laer heulof-aer aernaeq-eu jeq pyeuf nga. Aerlawr khawfni, heulof-aer aernaeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur bifnaeq le khawfni, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur maqhageuf mirnae, haeq teu nga, Miqyaer nuima paer-eu aqdui ha-anr teunavni, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawfni bifnaeq le khawfni aqdui ha maqhageuf mirnae, aqjeq mirnae maqhageuf nga nar, nyiq dzerdzaq-anr mawrlar nga, aqyuif aqnyir-or. Tiv, nawr nae ngar iqbax maqngeur, iqbaxzaq maqngeur, iqbax maqjav, ngar yawshawr ma laer noeq-eu nuima huiq-awr nuima ghanr-eu baqdanae, nyiq jeq tiqjeq nar, iqbax-euq lafkhoer jawrmawf-eu baqdanae maqhageuf-eu, maqhageuf coer-eu, aqyuif aqnyir-or, haeq teumirnae Miqyaer nuima paer-eu nga. Miqyaer aqdui ha-anr nuima paer-eu nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Hageuf nar, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir-euq mae. Nar nawq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq Miqyaer nawq-anr bifnaeq-eu mae laer ngar nawq-anr heulof-aer aernaeq mawf mya, aqyuif aqnyir-or. Haeq gar tiqpov par gui ma. 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 12 lafkhoer lof-aer taq nga. Zaqyo-anr za-euq tsawrhaq daef-eu jeq za-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo-anr za-euq tsawrhaq daef-eu jeq. Ngar gui laeq nga de, ngar tiqpov gui pov ma de. 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 12 lafkhoer lof-aer taq nga. Hawjeq, zaqyo-anr za-euq tsawrhaq daef-eu jeq za-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo-anr maqza-euq tsawrhaq daef-eu jeq maqza. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr za-euq nar, nawr daef-eu jeq za-euq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqza-euq nar, nawr daef-eu jeq maqza laer mawf nga. Aqjeq mirnae nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqza nar, nawq-euq iqbax poeq nawr ya tsoeq mirnae, nawr daef-eu jeq maqza nya. Nawr yashir-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr za-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq yawtsaq yawdawr khoer nawr za-euq mae. Nawq-euq iqbax-euq arpoeq khoer Sanqpaq Yeqsur nae pya dzae-euq mae. Nar teumirnae nawr daef-eu jeq za-euq mae. Nawq-anr yarkhaq dar-eu jeq maqpar jav-euq mae. Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr yarkhaq dar-euq mirnae, haeq teumirnae nga aqyuif aqnyir-or. Nar heu mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer aernaeq mawf mya de. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf teugar taq mqmaq maqbyav zarzir daefni gharduq nawr ya hageuf mae laer, Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer aqjox-aer taq nga laer nar, Miqyaer-euq de, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq teugar teu aqjox-aer aqsur-anr bifnaeq taq nga laer nar, haeq gar byacaevni mawrlar mae aqyuif aqnyir-or. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer, aqyawf-euq lafkhoer maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq kakhof-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq-eu uqmov aqdui-anr bibuq-ir nyani tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq-a. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nae mrshar-eu jeq maqngeur nar, tiqjeq nae maqmr byan nya. Tiqjeq ghae nae maqsheuq keuvle nya aqdui ha-anr mqtav mirkhanq-anr. Aqyuif aqnyir teumirnae, nawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf taq, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu gharduq ya hageuf mae laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6 lafkhoer yawqghaq navluf siqnya mae teugar teu-aq, aqjox-anr aer nga laer aer-eu nar, Yeqsur de, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq garma ma, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur-euq ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiqghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya laer aer teugar teu-aq, mq khoertav maqle keuv nya laer aer-eu mawf-eu mae. Aqyuif aqnyir de, mirnae aqyuif aqnyir-or, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjeq mirnae ya hageuf laf nar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu gharduq ngar heulof-aer aer ma. Aqyuif aqnyir-or, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, jawrsar maqdov ni pyeuf-ar ngae, nyiq nan smq nan ghae ngae, nawq-anr jawrmuiq mya laq? Jawrcoer mya laq? Daqcoer mya laq? Smq nan taef-awq ni maqdaqcoer-eu nar, nawr shir-awr nae nawq-eu saflar teu li-eu maqbaw ni, shiqbuir lanma-anr duidui-aer navnar gawrgawr-aer yawlanr lanr-aer jawr-eu laer aernaeq-aq, nawr aqjox jawrcoer nmr laer maqshar noeq haw laq? Aqyuif aqnyir-or, ngar nmr maqnoeq coer nya de. Heugar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, jawrsar maqdov-ar ni smq nan ghae taef, or, maqbaeq ler nya ngaq-anr. Mqmaq maqbyav zarzir shiqbuir lanma-anr miqdzaq dofdov jav gar lanrkavni ghae gar yateuv teuv yajawr-ir laer aernaeq-aq, li-eu maqbaw ni yateuv teuv jawr-ir aernaeq-aq, ngaq-anr maqteuv coer nya, maqjawr coer nya. Aqyuif aqnyir-or, ngar maqgeuf, ngar Sanqpaq Yeqsur hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur nae bi kakhof ma. Sanqpaq Yeqsur nae ngaq iqbax poeq bi tsoeq ma. Ngar Sanqpaq Yeqsur jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr kakhof ghaq bipyeuf ma laer ngar noeqtsaev-euq ma. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae dzartiq hawjeq dzartiq dawq-anr parhaw-ir ma. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf la laer aernar, smrdawq tiqdawq nar, shiqshaq-anr bi kakhof-eu gharduq mae. Aqdui-aq shiqshaq teugar teu, mawrdo shiqshaq teugar teu Nawq-euq mawrdo-anr nae ngaq mawrdo teu shiqshaq teugar teu, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq aerdawq narhaq-awr nae aqdui ha cantae ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqdui-aq shiqshaq-anr kakhof naeq nga. Jawrmuiq jawrsar bidov nga. Hawr-eu de, aqduimaf shaqzanq keuvle ngae-awq ni aqduimaf-euq nuinoeq teugar teu maqbi noeqshaq ni kakhof nya nga. Miqyaer heulof-aer taq, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer anr-eu nuisar of-eu jeq tsawrhaqzaq maqghov shaw nya-eu jeq, nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a laer. Nawr arnavni yashaq lawr khawf, nawr laqkhaq caer nya nuisar of nya nga. Haeq teumirnae nawq-euq shiqshaq-anr kakhof-eu jeq pyeuf nga. Heulof-aer taq nga. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawrlar nar, de, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer, yawoer dawqtawvluf bi-eu jawr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aer-eu. Arhu ngaq-euq daefzir khawfni byacaevni mawrlar mae. Ngar arhu yapir yamar dawrzaq pyeuf-awr nae, or, ngaq mawrdo teugar teu-aq, smrkhoeq tanrjoe lof ghae-eu mae. Yapir dawr-eu mirnae, yasaq daer jawr-eu mirnae, jae ngawr pavlavni tiq ghaq maqhaw peuq-a. Mawrdo teu keuv khoerjeq teujeq nar-eu mae. Yakhawf yapir yamar taer dawr-euq mirnae, nar iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq mirnae, arhu ba-euq ghaq lof-aer maqpar pyeuf mae. Shiqshaq khawf muiqlar-awr nae, hae, jawrmuiq jawrsar dov-awr, mawrdo khawf jae ngawr ni maqghae ni muiqkhof lar-euq mae. Nar-eu mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar nar, nawq-euq shiqshaq teu khawfni kakhof naeqlaf nga. Aqyuif aqnyir-or, hae, ngar heulof-aer aer-eu ma. Beqtuvluv deuvma, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 24 lafkhoer heulof-aer taq mae. Aqdui iqbax-anr ghawq tsaevtsaev-awr tsaq-awr dawr-eu jeq-eu gharduq daefni, Kali-euq mawrdo-euq lafkhoer aqdui-euq iqbax pi-awr, darkhawq lafyaq-anr khoertav shirdan-euq mae. Aqyawf nae yanar-euq markhaeq baqdanae aqdui dawqtawvluf taqler-euq ma laer, aqdui taqler-eu ma laer, nawr taqler mae. Nawq-euq nargawr teugar teu Sanqpaq Yeqsur tsoeq mae, lavtaq-euq mae. Nar-eu mirnae nawq-euq shiqshaq-anr khawfni kakhof nga. Nawr aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf le laer aernar, nawq-euq shiqshaq teugar teu mirtsaq khoertav tiqkhaer larkhaeq daef-eu teugar teu bi kakhof-eu gharduq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae laer, Maqtaeq deuvma 6, Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer taq mae. Mqcif le ngae, aqcawq Yeqsur jawr-euq gar naef ur-eu tsawrhaq ghawqmyani-anr de sheuqlaf-eu mae. Aqyawf dawq tiqdawq nae taef-aer naef khoerdeuq-anr taedov jir-euq mae. Khoeruqtaf, nar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf bi taqler-euq mae laer. Nawq-euq shiqshaq teugar teu naef urler-awr nae naef guqdzaq luf-eu teugar teu nawq-anr arnavni coeq-awr arnav deuq nga aqyuif nyir-awr. Tiqgar maqir nyani dawq ngaeq maqngaeq nya nar-eu gawr-eu naef guqdzaq teugar teu, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae tiqjawr naef khoer nawq-euq mawrdo-anr tiqjeq maqpar toeqcaev nya mae. Aqjeq guqdzaq luf khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr maqpar ghaqler nya mae. Nawq-euq shiqshaq teugar teu muiqkhof lar-eu mae. Nawq-euq shiqshaq teugar teu muiqkhof lar-eu mae. Naef nae guqdzaq lar-awr nae, bi guqdzaq lar-awr nae, nawq-anr lavnar luf-eu, nawq-anr lavgawr luf-eu, nawq-anr khaeq-awr khavluf-eu teugar teu dawqtawvluf muiqlar shawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taedov nya mae, taedzae nya mae. Naef yawjawf teu dawqtawvluf taedov jir nya-euq mae. Aqyuif nyir-or, nar nargawr-eu tsawrhaq khawfni ghawqmya ghaq taqler-euq mae, taqler jir-euq mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar ngae tiqjawr sarkir kamq gar yamawr-eu mae. Taqler-euq, nargawr luf-eu gar taqler-eu, khoerjeq teujeq taqler-euq laer aerluf gar ghawqmya gar, ghawqmya ghaq kamq gar yamawr-eu mae. Teumirnae aqdui-aq shiqshaq-anr kakhof-eu gharduq ya hageuf mae. Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 17 lafkhoer aqjox aertaq nga laer aernar, duq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aertaq-euq dawq heudawq byanlar-euq mae. Aqyawf aqyawf-euq mawrdo nae aqdui-euq nargawr deuq-anr yurdzae-awr, aqdui nar-awr gawr-eu jeq pidzae-euq mae. Aqdui-euq nar-eu gawr-eu jeq pidzae mae. Sanqpaq Yeqsur heulof janr-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le mirnae nae 200 khof, 400 500 khof, 700 khof jav ngae nae, Irsaqyar nae dawq ngaeqdan taq-eu khoer byanlar nga. Tiqnan keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur laer kur ghaq daefle-awr nae nawmaf-euq nar-eu gawr-eu teugar teu saflar paw kakhof-eu taef maqlof ni, nawmaf-euq mawrdo shiqshaq naef nae bi guqdzaq luf-eu naef mrluf-eu teugar teu dawqtawvluf-anr aqyawf shardzae jir mae, aqyawf pidzae jir mae. Nawmaf narluf-eu teugar teu dawqtawvluf aqyawf lavtaq naeq jir mae laer Irsaqyar nae aertaq-euq khoer byanlar-eu jeq pyeuf-eu mae laer aermawf nga aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr heulof-aer aernaeq mawf mya aqyuif nyir de. Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae ya hageuf nga laer nar, shiqshaq bi kakhof gharduq khawfni ngeur-eu mae laer nar, oeqdawq tiqdawq-anr ir ma. Arsaq saq-eu dawq keuvlar mae aqyuif nyir-or. Arsaq saq-eu dawq nar, oeqdawq tiqdawq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjeq mirnae ya hageuf nga laer aer-eu nar, ya hageuf la laer aer-eu nar, zawr-aer muiq-eu cawq tiq ghaq bijawr le-eu gharduq nawr ya hageuf mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf teugar teu-aq, nawq nae cawqcawq taf-eu nawr yawdaef daef ngae nawq-anr sheuqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq jawrle mae. Tsawrhaq laer par-aer nya siq, tiq ghaq jawrle mae. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq saflar nawq nae jawrle mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox aer la? Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 15 lafkhoer heulof-aer mae. Aqkar nar, ngar nawmaf-anr zaqkhav laer maqpar kur ma. Aqjeq mirnae aernar, zaqkhav yawsanr aqjeq mrluf la laer maqsiq nya. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr cawq laer kur ma laer taq, cawq laer kur ma laer. Aqjeq mirnae aer-eu nar, ngaq Da nae khar, ngaq Da-anr nae kharya gaq-eu yawdzer narluf ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma laer aertaq nga. Zaqkhav taq, yawsanr aqjeq mrluf la laer maqsiq nya jeq. Zaqkhav pyeuf-eu nar, maqya siqnya nga. Aerlawr-awq cawq nar, zaqkhav maqpar ngeur-eu mirnae yawsanr ghaq-euq cawq pyeufler nar, yawsanr ghaq nae tiqtiv tiqgar tiqtiv-anr jawrle mirnae, yawsanr ghaq aqjeq janr nga laer yasiq nya nga. Nar teumirnae iqnan nawr nae ngar Miqyaer-euq cawq laer khawfni par kur nya nga. Miqyaer-euq cawq aqsawr sawr-aq jawr-eu nga. Aqbyaqhaq khawfni Miqyaer-euq cawq, Morseq khawf Miqyaer-euq cawq, Sanqpaq Yeqsur-euq zir nar nawr nae ngar aqyawf cawq laer sawr naeqlaf-euq mae. Nar-euq mirnae, nawr zawr muiq-eu cawq tiq ghaq jawr nya mae. Nawr nae yawdaef daef teugar teu aqjox yadaef la? Aqgeu jeq-anr dawqpae taq nae yadaef la? Aqjox yadaef la? Gardzaq garkawv keuvle ngae aqjox yajanr la? Nuima aqjox yataq la laer nawq-anr maeqnaeq-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq saflar jawr-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 14-anr heulof-aer taq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar-euq lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq nawmaf-eu, cawqcawq taf-eu jeq nawmaf yawqghaq navluf-eu khoertav javluf laer, nawmaf yawqghaq navluf-eu khoertav javluf laer, yawshawr saflar-euq lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq. Aqyuif nyir-or, ngar nanr nae yawdaef daef teugar teu yawshawr saflar-anr narhaq ma. Nymrcif uqshoe ba aer ma law nga. Dzeurlaf ngae ngar, hawr jeq lawr, dzeurlaf ngaq nan teu kaq-anr nga aqyuif nyir-or. Ngar aqyuif nyir nae nymrcif aqgeu jeq garkawv ngaeqlar-eu laer laeqhmq taq nga laer nar, cawqcawq ngae nuima taq-eu smr jeq-eu garkawv laeqhmq taq le. Aqjox taq nga laer, nuima aqjox yataq nga laer, aqjox taqluf nga laer. Aerlawr khawfni, yawshawr saflar guiqlanq shar ngae tiqjawr yawshawr saflar ngaq-aer naeq-a mae. Sanqpaq Yeqsur daefle garkawv ja-awq laer. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur ya hageuf la garkawv teu ja ler-awq nar, Nar ngar janrdov laf ma aqyuif nyir-or, haeq gardeuv iqnan ngaeqlar teugar teu janrdov laf ma. Haeq teu ngar aqyuif nyir-or, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui ha-anr cawq bifnaeq laf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq saflar teu aqdui ha nae jawrle nar, aqdui ha aqgeu jeq yamr la, aqgeu jeq yajanr la laer aqdui ha-anr toeqmaeq naeqlaf nga. Aqyuif nyir-or, ngar janr mar de nymrcif haeq yawshawr saflar nae ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mirnae aqyuif aqnyir ghaq zaler taef-a laer. Aqyuif nyir-or, teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr yawshawr saflar aqdui ha nae jawrle-awr nae, aqdui ha cawq tiq ghaq jawrle mae. Zawr muiq-eu cawq tiq ghaq jawrle mae. Aqgeu jeq khawf nawr yawf aernaeq nya mae. Aqgeu jeq khawf nawr yawf-anr narhaq nya mae. Nawr yaerbof Miqyaer-euq dawq khoer Jarlif gui ngae maqghov shaw nya nar khawfni nawr narhaq nya-eu mae. Guiqlanq shar nae nawq-anr aernaeq lef nya-euq mae. Aqyuif nyir-or, heugar jawr-aer taq nga nar, Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 lafkhoer, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer taq. Miqyaer aqyawf zaq-anr aqyawf aqgeu jeq nae sheuqghae nga laer nar, aqyawf-euq saflar nae sheuqghae mae. Nawr Miqyaer-euq zaq ma laer nar, nawr aqyawf-euq saflar nae yabi sheuqghae mae. Sanqpaq Yeqsur-euq saflar, muiq-eu shawr-eu saflar teu nae yabi sheuqghae mae. Nawr aqyawf nae cawq ya cawq taf-eu mae. Aqyuif nyir-or, nar teumirnae Miqyaer yawshawr saflar aqdui ha-anr bifnaeq le taq. Yawshawr saflar khoer Miqyaer-euq nuikhanr aqjox jav la, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqgeu jeq la laer nawq-anr ngaq-anr aernaeq le-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof daef-awq, khoerlof jawr-awq, heujeq mr-awq, heugar ir-awq, teujeq teugar yajawr nga, teuyaq-anr heujeq ngaeq-awq, teujeq tmr-awq laer aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqyuif nyir-or, nymrcif haeq ngar gardeur ngaeqlar-eu teu-awq ni yawshawr saflar ngaq-anr toeqmaeq naeq-eu mirnae ngar ngaeqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Nar yawshawr saflar nae za-euq laer aer-eu teugar teu nar, aqduimaf aqgeu jeq maeq nmr, aqgeu jeq janr nmr laer heulof-aer teu nar nar maqshaq aqyuif nyir de. Ngar haeq teugar teu Miqyaer nae ngaq-anr heujeq ngaeq-awr laer aerlaf mir, Miqyaer ngaq-anr pawv laer bifnaeq-a mae. Kawkawr ma-aer naqli hawrjeq lawr, tiqnan nyiq nan lafkhoer janrdov laf-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir-or, Miqyaer aqbar teu taf laer maeqmaeq naeqlaf-eu mae. Aqjox ngaeqlaf, aqjeq mirnae laf laer aqdui ha-anr bifnaeq laf-eu mae. Nar aqdui ha-anr bifnaeq laf taq, aqdui ha-euq nuima lafkhoer anr-eu jeq siqnya taq-eu, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf taq-eu, yawshawr saflar nae aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu jeq, khoerjeq ya ngaeqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir-or, ngar khawf iqnan-anr nae mirnan-anr nae gaq haw-euq jeq ngaeqlar-eu maqngeur. Aqyuif nyir-or, ngar Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awr nae siqnya-eu garkawv Miqyaer ngaq-anr toeqmaeq naeq-eu mirnae haeq teugar teu ngaeqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Heumirnae aqyuif nyir-or, ngar heulof kurcawq mawf mya. Nymrcif gardeur narhaq luf-eu deuq de, ngar heulof shar mawf mya. Shar tsaf ghae-awq laer, nawr Miqyaer-euq gar mr-awq laer, Miqyaer teugar teu, teugar zmq nae tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu jeq bifnaeq nya-eu mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur ya hageuf la laer aer teugar kawv tafler-awr nae, ghawqmya ghaq pyurshuir myawqganq zalarni hageuf-eu, ghawqmya ghaq khaeq-aer khav gar maqya daq ni hageuf-eu laer jawr mae. Uqshoe ba ardanq bae gar nga nae aertaq-euq lof-aer, teugar deuq narhaq luf-eu deuq ardanq bae gar maqya anrlar kawr-euq nar, tiqpov par hawpov le lawq. Dawrcoeni aertaq-euq mae. Pyurshuir garkawv tafler nae khawfni, aqjeq mirnae pyurshuir maqya pov uiq-a laer, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr naeqlaf-eu mae. Aqyuif nyir-or, teumirnae ngar heulof aer ma, nawr cawq jawrle dzeur-euq mae laer. Nar, hawjeq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq saflar nae maqsheuqghae nar, nawr tiqjov janrni, tiqjov janrni Miqyaer naeq-aer maqcawq taf nya, maqngaeq cawq nya. Nar-euq mirnae aqyuif nyir-or, haeq ngar iqnan arsaq saq gar ngaeqkeuv ma. Aqyuif nyir de, yawkawr kawr laer ngaeq-eu mirnae kawrkawr ma ir nya. Aqjeq mirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf la laer aer nar, tiq iqbax-euq lafkhoer de, iqbax lafkhoer, iqbax lafkhoer yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir-eu gharduq nawr ya hageuf mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq biza-eu gharduq nawr ya hageuf mae, Sanqpaq Yeqsur-anr. Smr jeq tiqjeq nar, shiqshaq-eu de, shiqshaq-anr bi kakhof-eu gharduq nar-eu gawr-eu hawr-eu nuinoeq shaq-eu nuisar maqov-eu teujeq-anr bi kakhof-eu gharduq nawr ya hageuf mae. Smr jeq hawjeq oeq jeq tiqjeq nar, gardeur arciv bof laeq taq nga de. Oeq jeq tiqjeq nga de. Oeq jeq tiqjeq nar, zawr muiq-eu cawq tiq ghaq bijawr le gharduq nawr ya hageuf mae, aqyuif nyir-or. Teumirnae ngar iqnan aqyuif nyir-anr heulof kurcawq ma. Uqshoe ba nae ardanq bae gar aer-euq lof-aer ngar tiqpov arciv cuiv uqkhof ler ma, aqyuif nyir-or. Teugar teu smr jeq-eu gharduq lawr. Hawjeq oeq jeq gharduq hageuf teugar teu. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf teugar teu, pyurshuir myawqganq zalarni laer hageuf nar noeqlaeq mae laer ngar heulof aer ma. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq ghaq, nawq nae hageuf-eu ghaq jov-aer luf nga. Pyurshuir garkawv tafler nae ngar gardeur tiq ghaq navnav maqya gaq maqsiq laer dur nae ngaeqpov le. Aqjox-aer taq nga laer aer nar, mirtsaq khoertav yawqha-euq gharduq pyurshuir myawqganq taqpov uiq taq laer aertaq nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf lar ngae pyurshuir myawqganq biza le laer hageuf lar nar, haer nawq nae hageuf ghaq heulof aer luf nga de. Mirtsaq khoertav jawr ngae yawqha-euq gharduq pyurshuir myawqganq taqpov uiq taq laer, nawq nae noeq-eu khoer-awr nae, Nawq nae noeq hawr nae yaerbof teugar teu tiqpov hawsher aqjox nga laer aqyuif nyir-or. Aqjox aertaq nga laer. Nawr pyurshuir myawqganq biza le laer hageuf lar-euq nar, haeq teugar teu hmq yaerbof teu hmq yasiq dzae nga de nawr de. Nawq gharduq nar de. Mirtsaq khoertav nawq-euq pyurshuir myawqganq taqpov uiq taq. Mirtsaq-euq khoertav pov uiq taq nar, smr paw khaw-ir ler nya-awr boeq khawf dzaqler nya-eu uqtaf, smr hawjeq smr khoeq khawf khoeqlar nya-euq mae laer, nawq-euq pyurshuir myawqganq geudeuv jav nar, nawq-euq nuima khawf gardeuv jav-euq mae laer taq. Aqkar nawr pyurshuir myawqganq yawmyaq myaq laer ธนาคาร baftaq-aer nar ธนาคาร javler mae aer taq nga. Maqngeur nar khawfni, aqgeu deuv jav nar gardeuv javler mae laer, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq nuima aqyawf jawrgar bijav mawf mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur jawrgar bijav mawf mirnae aqyawf-anr bi hageuf mawf mae. Pyurshuir navmaqtser. Teumirnae aqyuif nyir-or, Sanqpaq Yeqsur aertaq-eu de, pyurshuir garkawv-anr tafler nae khawfni maqngeur-eu nga aqyuif nyir de. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-eu nar, aqnyiq jeq tiqjeq nar khaeq-awr khav-eu jeq-anr nae yabi buq-ir ni laf, shaqzanq maqya daq-eu gharduq nawr hageuf lar-iq laf aqyuif nyir-or. Teu khawf nawr arciv cuiv yanoeq par-euq nga. Nawr teu jeq gharduq hageuf lar-euq nar aqjox aertaq nga laer nar, Yorhaq deuvma 13, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 aqjox aertaq nga nar, nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of ni, ngar nawmaf-anr garkawv heu aernaeq-eu ma laer taq. Nuisar of ni aernaeq ma laer garkawv heu aqgeu jeq garkawv aernaeq nga aqyuif nyir-or. Haeq gar aertaq nga de. Mirtsaq khoertav jawr ngae nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq yadaq taef-a laer taq. Mirtsaq khoertav jawr ngae nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq yadaq taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr heulof-aer aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu nga aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar teugar taq aqjeq gharduq hageuf lar la? Te, iqbax-euq lafkhoer yarkhaq dar-eu gar nae bibuq-ir gharduq nawr ya hageuf mae. Nawr nae ngar iqbaxzaq taef mae. Arlawr khoer, hawjeq hawcav-anr tov-awr nae dov khoertav ler taq-awr nae caev nar kanr tiq nar shir lof-aer nawr nae ngar iqbax lafkhoer daefle mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqbi shardzae nar, nawr nae ngar yawqha-euq iqbax yawqha arpoeq yatawv-awr nae yashir-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq iqbax-euq arpoeq khoertawv-euq mirnae, aqyawf-anr dov-ir mae. Sanqpaq Yeqsur dov-ir mae. Nar nawr teu hmq jan nar nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar shaw mae. Sanqpaq Yeqsur-eu nar nyiq jeq tiqjeq nar, mqmaq maqbyav zarzir daef gharduq, Miqyaer aqdaq-awr nae Erbav-anr bae ngae, Eqdeq yarkur mqmaq maqbyav zarzir bidaef laer bae-euq mae. Aerlar khawf, Miqyaer aernaeq mae, arsiq teu, arsiq hawr jeq arbawr teu bawr arsiq taq dzaq de, dzaq nar nawr shir-a de, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq smq-a de laer aernaeq taq gar nae, maqjan ni dzaq-eu mirnae smq mae lawr. Smq-eu khoer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq li-eu maqbaw ni daef-eu jeq khoer maqya daef-eu mirnae, de, smq-eu mirnae, iqnan yurkhof gharduq nawr Sanqpaq Yeqsur ya hageuf nga. Nar-eu mirnae teu taef maqngeur, smr jeq tiqjeq nar shiqshaq nargawr myaqlar nga. Uqtsar tsoflar ngae khawfni lanrlar or narlar, micaer deuv tanq nar narlar, nargawr teu javlar nga. Haeq teu iqbax mr baqdanae Eqdeq yarkur maqya jawr mirnae, mqmaq maqbyav zarzir maqya daef mirnae, hawr daef jeq maqjav mirnae bi taedov-eu mirnae, nawr nae ngar shiqshaq teugar teu ghaq maqur ni pyeuflar nga. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqdui ha nae tiqbyan tiqlof maqjawr nya maqjawr ni pyeuf-ir mirnae, nar-eu mirnae shiqshaq-eu mawrdo teugar teu-anr yashir teu-anr khawfni kakhof-eu gharduq nawr yabi ya hageuf mae. Oeq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq nar aqgeu jeq nga laer aer nar, zawr muiq-eu cawq bijawr le gharduq nawr nae yawdaef daef gar nawq-anr bisheuq ghae-eu gardzaq garkawv keuvle ngae nawr aqjox-aer, gardzaq garkawv khoer aqjox-aer yashawq la? Aqcawq nawq-anr dawqdoer ngaeqlar ngae nawr nuima aqjox-aer yataq la? Nawr aqjeq tiqjeq mr ngae nawr aqjox yajanr la? Aqjox yangaeq, aqjox yatmr, aqgar yajawr, aqjeq yamr, aqjox yajanr la laer nawq-anr maeqnaeq-eu zawr muiq-eu cawq tiq ghaq khoer-aq, Yeqsur-euq saflar, yawshawr saflar bijawr le gharduq mae laer ngar heulof-aer naeq ma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae ya hageuf la nar, teumirnae ya hageuf mae. Uqshoe smr jeq tiqjeq nar shiqshaq-eu nargawr laer aer ngae tiqjawr ngar aer ma de. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, nawr aqpoeq pawqlawq tawqluf-awr nae nawq-anr guqdzaq lar-eu khoer naef nawq-anr uvlanr luf-awr nae nawq-anr guqdzaq lar-eu nawr nargawr luf khoer peu laer tsaev-ir nya mae. Peu laer tsaev-ir nya mae. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq khoer byavshaeq ghae nar, nawq mawrdo byavshaeq ghae nar, maqpar jawr nya mae naef khoer, maqpar dzoeq nya mae nawq-anr. Nawr nawq nuima khoer anaeq nar, nawr taf laer ghaqler nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr teu baoq teu navni anr-eu mae. Maqngeur-eu nmr, aqkaq aqnymr gardeuv-anr Taiq mirkhanq-anr jawr nae, Taiq mirkhanq-anr jawr nae, Kalizaq geuflar taq teu guqdzaq lar guqdzaq lar shirjir par-eu nga mae. Arhuba maqlawr maqshaer nar maqjawr nya-euq laer aer-eu gar aer mae lawr. maqlawr nar naef guq dzaq lar laer. Nar iqnan aqjeq jawr nya nga. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr teu-aq, naqpav tif pyeuf-awr, muiqdzaeq dzaeq-eu, baoq-anr dzaeqdzaeq-eu, khar dzaeqdzaeq-eu, naef tar baoq-anr dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae jawr nya mae. Yawmuiq jawrshar dovdov jawr nya mae. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae tsiqshawr taq-awr nae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr jmq diqtaq-euq mirnae maqpar toeqciv lar nya-euq mae. Nar teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-awr, nae nawr nawq-eu shiqshaq teugar teu nargawr-anr yabuq-ir nya-eu mae. Naef nae kaflanr taq-awr nae naef ur nar, nargawr myaq-awr, shiqshaq-eu mawrdo teugar teu jawrshar maqdov ni myaq-euq mae. Guqdzaq lar mirnae, nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae ghawqmya ghaq-anr naef taedov-eu mae. Naef taedov ngae tiqjawr mawrbawq coq-eu khoer-aq taqler. Naef taedov ngae tiqjawr dartsuif yawngof ngof laer ghae khoer-aq dawrlar. Naef taedov ngae tiqjawr aqkuir maqcan nya khoer-aq can nya lar-euq mae. Aqyuif nyir-or, ngar iqnan heulof-aer aernaeq ma. Teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq nawq-anr gaq mae de. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeufluf mae. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeufluf mae de. Teumirnae aqyuif nyir heulof-aer aernaeq mawf mya. Nymrcif-aq gardeur nae nar arsaq saq ma aqyuif nyir de. Gardeur narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr heulof-aer dawqcawq puq ma de. Guiqlanq huiqma de. Gardeur narhaq naeqlaf-eu, gardeur-anr cantae naeqlaf-euq laer guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya. Gardeur narhaq luf-eu tiq ghaq tiq cae cae naeqlaf, shaqtsaf naeqlaf-awq laer ngar heulof-aer shar le. Aqkar tiqnan mqtav mirkhanq-anr lekeuv ngae, nawr nae ngar tiqkawv lof-aer le ngae tiqjawr tsawrhaq ghawqmya ghaq aqdui ha-anr dawqcawq puq lar taef-a. Or, hae nawq nae cae taq-eu, nawq nae janr taq-eu gar, nawq nae yurdav haq gar yamawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-awr nae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-iq de laer nawr khoerngae nan nawr nuisar of-awr laqkhaq caer duidui lar tiqnan pyeuf taef-a. Nawq nae circuiv janr-euq teugar teu baqdanae, aqcawq kakhof-eu jeq za-euq teugar teu baqdanae lawr. Teumirnae ngar janr le, nawr nae ngar mqtav mirkhanq-anr le ngae aqcawq aqdui ha-anr dawqcawq myav puq lar taef-a laer, nawq ha baqdanae ngar kakhof-eu jeq za-euq ma laer, khoerngae Miqyaer khawfni nawq-anr nuikhanr shir duidui taef-a laer ngar heulof-aer noeq mya, heulof-aer aernaeq mawf mya laer aer ma. Teumirnae tiq ghaq tiq cae shaqtsaf naeqlaf-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le de. Tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr ma laer. Aqyuif nyir-or, haeq gar nymrcif nar ngar gardeur nae nar naq ma aqyuif nyir de. Aqciv yawkawr kawr laer janr-euq ma. Nar uqshoe ba tiqpov khawfni, tiqpov par yurdav-awr nae tiqpov bar gar ka ghae mirnae khawfni, iqbax shaer pyaeq ma laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Aqyuif nyir-or, gar arsaq saq-aer ngae ngar guiqlanq tiqpov shar ma de. Heugar deuq narhaq luf-eu tiq ghaq navnav guiqlanq shar caw-eu jeq jav nar khawfni bofdav laf-awq de. Aqnymr aryamq bifnaeq ma de, ngar tiqpov haw-a de. Teugar deuq teughaq khawfni bofnaeq laf nga de hawrjeq, ngar tersar gaqlar mya laf laer narhaq-euq nar yawf bofnaeq laf nga de. Hawrjeq gaqlar mya laer lawr. Nar guiqlanq huiqma de, nawq-anr khawf guiqlanq huiqma de, gardeur jawrluf de nar teughaq khawfni baw-aer laer aer khawf khawfni hawluf nga de. Nar teugar heughaq khawfni hawrjeq lawr muiqlar mya laer heulof-aer aermawf nga de nar, aqsawr sawr hawluf nga laer gardeur yurdav ma de ngar ghaq hawluf nga de. Teughaq khawfni hawluf nga de. Aqsawr sawr hawluf nga laer, teugar teu lawr, fan o laer kur nga de, teughaq hawluf nga de, dawqcawq puq ma de, fan o dawqcawq puq ma. Nar, gar sawr-aq nga nar, artu de, mayeu de, dawqcawq puq ma de, artu de, nar, sawr-aq nga teugar teu, nishur laer kur nga de, teughaq ni dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma, yawqghaq nar dawqcawq puq ma. Teughaq sawr-aq nga laer nar, ปิยพร laer kur nga de, ขอพระเจ้าอวยพร ร้อยเท่าพัน ร้อยเท่าพันทวีคูณ laer nga de, ครอบครัวอาจารย์ทุกคน guiqlanq ma de. Teughaq khawfni guiqlanq ma de, haeq gardeur hawluf-eu de. Guiqlanq ma de, gar ghaq ni hawluf nga de, nar heu nar aryiq cur nga de, aryiq cur khawfni hawluf nga de. Nar gar miqshuif laer bof-eu bof jeq nga de, teugar teu nar ni miqcur khawfni hawluf nga de. Guiqlanq ma de, gar heughaq nar khawfni hawluf nga de, tsawrmyanr lawr, jov lawr maqsiq nga de. Teugar khawfni hawluf nga de, guiqlanq ma de, guiqlanq ma gardeur hawluf-eu de, gardeur de, loq-anr laer ghaq-awr ni, guiqlanq ma de, burma, burba, burba khawfni guiqlanq ma de hawluf-eu Miqyaer guiqlanq zaluf-eu de. Sawr-aq nga nar, aqpui laer kur nga de, caqhae, guiqlanq ma de. Tsawrmyanr maqgui nya nar khawfni iqbax shar pyaeq ma de, aqyuif nyir de. Buryaev de, buryaev guiqlanq ma de, hawluf-eu de. Aqjox kur nga nar, Miqso laer kur jeq nga de, miqso. Guiqlanq ma de hawluf de. Tsawrmyanr guiqlaeq nawr ni bar sharpyaeq ma de nyir de. Nar, arya, arya laer kur nga de, guiqlanq ma de. Nar, arsaq, maqpov kuf de, guiqlanq ma de, dawqcawq puq ma de. Arkuir laer jeq nga de, arkuir laer jeq nga de. Dawqcawq puq ma de nar, teu nar, aqjox nga. Aqjox-aer guiqlanq maqsiq nga de. Aqjawr laer tiq mq nmr siqlar nga. Argeu laer jeq nga de. Nar, aqjox nga teu, ardeu laer jeq nga, ardeu laer. Ghoeqmae, de guiqlanq ma de, guiqlanq ma. Gar nae haw naeqlaf-eu, burtsaq laer, burtsaq laer tiq ghaq boftaq nga. Burtsaq khawf ni burtsaq laer nga. Zaqmiq aqbur myaqmyaq nga de. Gardeuv hawluf-eu de. Nar teu-aq aqjox nga teu, suvle laer nga laq. Dawqcawq puq ma de. Heu-aq khawf ni dawqcawq puq ma de, mqpar aerdov ma de, guiqlanq huiq ma de, guiqlanq huiq ma de, tsawrmyanr mqpar guiqdov ma de, nar, miqsui laer nga de, nymrcif-aq aqsawr sawr-aq nga laer tiqpov guijir-a. Sui gui aer dzeur ma de teu-aq nar de, burtsaq laer gui dzeur ma, yawshuif shuif laer ghae. Teu-aq nar, สมชาย เชิงหมื่น laer boftaq nga de, อาเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า อวยพรครับอาจารย์ laer boftaq nga de, guiqlanq ma de. Sui janr dzeur nga de, teugar teu nar de nar, janr haw deuq dae janr ma de. Miqba laer nga de, miqba khawf ni อาเมน laer boftaq nga de. Aqde dawqcawq puq ma de. Nar heu-aq sawr-aq nga nar, miqsheu maqyeuv laer boftaq nga de, dawqcawq puq ma de. Miqsui, miqsui bawcaeq laer boftaq nga de, dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma. Miqpaw laer kur jeq nga-awr, miqpaw, ghoeqzui, dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma, yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Ardeuv, ceuqmuiq guq de. Guiqlanq ma de gar haw naeqlaf-eu, teugar teu nmr maqgui nya nya de nga de, aqjox guiqlanq maqsiq de. Gaqlaq sanqbof-awq ni mqsiq nya mya de nga-awr ni de. Nar, aqcaq maqyeuv laer nga de, aqcaq maqyeuv khawf ni guiqlanq ma haw naeqlaf-eu de. Gar tiqkawv lof-aer ja cawq taf-eu Miqyaer guiqlanq baqdanae mya de. Nar, teu aqjox nga de. Aqjox gui maqsiq nga de. Kar gui laeq gar guv nya maqpar gui ma de. Gui nya deuq taef gui ma de. Teu nar, อุไรวรรณ laer nga de. พรสุข สมสกุล laer nga de. Guiqlanq ma de gar hawluf de. พระเจ้าเป็นแสงสว่าง guiqlanq ma de gar hawluf de nar, sawr-aq nga teugar teu campi, campi. Guiqlanq ma de nar heughaq nar maqgui nya nya de, ngaq-anr de maqgui nya-eu. Iqbax sharpyaeq ma maqgui nya nar, miqsaer de, เลิศภาษิต laer nga de, นามสกุล nar de, นามสกุล yawduir ma muiq nya de. Nar miqtawr laer laq, aqjeq laer nga teu. Nar, dawqcawq puq ma de, bursaw, bursaw maqyeuv, bursaw maqyeuv, dawqcawq puq ma de. Teugar teu nar khawf ni, tsawrmyanr jov nga teu, วันวัน laer jeq nga de. Nar heugar-eu nar, bursum yaepyeu laer nga de, bursum yaepyeu, miqsaer, guidzeur nga de teu ma de. Nar heughaq nar sawr-aq, arbawr muiqlaeq, arbawr muiqlaeq. Nar heu nar, maeqsawq laqkhaq jawr jeq nga de, bimir, maeqsawq laqkhaq nar, ardursir, ardursir de teugar teu nar, สนามบิน aqkaq jawrluf nga de teughaq nar de. Nar, arbav nga de. Nar gar heu, jawrshar dovdov-aer jawrluf ma laf saqlaq-or. Jawrshar dovdov jawrluf ma de, jawrshar dov mya de. Aqnymr jawrshar dovluf ma de, guiqlanq ma de. Cawnaeq laf, ardursir khawf ni guiqlanq ma de hawnaeq laf de. Nar, พลอย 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 teughaq khawf ni guiqlanq ma de, dawqcawq puq ma de. Ardov shir mq arsaq saq-ir nga de. Jir nga de. Aer guiqlanq shar caw laer tiq ghaq maqbof laf nga. Yawqghaq navluf jawrshar dov nga gardeuv hawluf deuq Miqyaer-euq guiqlanq za-euq tsawrhaq taef nga. Mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dov nga de. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq shar nae arsaq saq ma de yawqghaq navluf-anr. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nymrcif Sanqpaq Yeqsur daefle garkawv-anr tafler-awr nae ngamaf ya ja sawr lar-euq aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur ya hageuf-eu la laer aer ngae tiqjawr ngamaf oeq jeq dzawgeuf ma. Ardanqbae jeq-aq, iqbax-euq lafkhoer yarkhaq dar-eu gar nae bibuq ir-eu gharduq ya hageuf mae, hageuf ma laer nyiq jeq tiqjeq nar khawfni, uqmaf maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu gharduq hageuf ma laer smr jeq tiqjeq nar-ni, mawrdo shiqshaq teugar teu-anr kakhof-eu jeq biza ni hageuf ma laer oeq jeq tiqjeq nar-ni, zawr muiq-eu cawq tiq ghaq bijawr le gharduq hageuf ma laer Aqda Miqyaer-or, teumirnae guiqlanq huiqma de. Nawr heumyav maqtser bifnaeq laf-a siq ngamaf-anr. Aerlawr ngamaf iqnan heu oeq jeq uqdzan yawhuiq huiq laer yur-awr nae ya ja sawr lar-euq teu guiqlanq huiqma dar-or. Haeq gar heu oeq jeq luf ngamaf daefzir bibyan-ar lawq. Haeq gar deuq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nyani jawrluf deuq khawfni, aqyawfmaf nuitsaev biq-awr hageuf lar-awr nae, Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr hageuf lar-awr nae, guqdzaq lar-eu jeq kharngeur-eu jeq-anr bi ghaqler lawq. Aqdir aqmar pyeuf-eu garma-anr bi hawmawr lawq. Aqda Miqyaer-or, haeq guv jeq-eu lafkhoer jawrluf nar khawfni nawr ghaqkhav-eu jeq bifnaeq lawq. Aqyawfmaf-euq daefzir khoertav nawq-euq baoq tiqbyan tiqlof jav-awr, nawq-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof bijav-awr nae, aqyawfmaf-euq daefzir khoertav nawr aqyawfmaf-anr dawqpae jawr nae, lafkhoer jawr nae, cawqcawq naeq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq lawq. Aqda Miqyaer-or, haeq yawqdzer dzaq navluf nawq aqlaf lafkhoer anaeq taq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr nawq-anr nae oe-euq gaq-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar-euq cawqcawq taf-eu jeq aqyawfmaf daefzir khoertav tiqbyan tiqlof bijav lawq. Aqda Miqyaer-or, nymrcif haeq gar deuq yagaq-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khawfni nawr gar mrnaeq lawr laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyawf nyir-eu haeq nymrcif-aq ghawq-ir ma de. Nar aqkar jawr nar, aqkar jawr khawfni, aqyawf nyir-eu, ngar tiqpov par sharnoeq nae guiqlanq shar haw-awr nae aqgeu jeq garkawv-anr tafler-awr nae ya ngaeqlar nga laer tiqpov sharnoeq nae shar sawr nae Miqyaer nae aernaeq laf-eu jeq yurnaeq laf, yurnaeq laf-a siq yur nae ja sawr lar ma de nar, saqlaq arpaq ceuqmuiq gardeuv oe maeq lawr mirnan nawq lawr oe-euq khoerghaq aqyawf dan nar aqyawf ghaq bibif lar ma, aqyawf maqdan nar ngar ngaeqlar ma aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr haeq dawqsaq saq-awr nae heulof saq ma, gardeuv-anr dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae heulof saq ma de. Haeq arsaq saq-ir ngae, tiq ghaq laer maqshar tsaf nar shar tsaf-awq laer ngar tiqpov par shar-euq ma aqyuif nyir-awr, tiqpov par shar ma shar tsaf-awq laer de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Shaqdui sar nar ngae, nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, Nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawq lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq nuima-anr nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq nuima-anr nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma.